guys, welcome back to my channel. Jadi video kali ini aku bakal buat hewan squishy tag credit by aku. Jangan lupa kreditnya aku ya. Nanti akan aku taruh di description box below. So sorry kalau aku di video lain agak lebay, agak genit, centil, lain-lain gitu deh. Yap. Let's get started. Untuk tag nanti akan aku taruh di description box below ya. Pertanyaannya untuk tag yang pertama itu adalah panda. Aku pilih mini panda ban. Next, oh ya guys, by the way yang nggak punya squishy-nya harus gigit squishy kumannya selama 10 detik. Nah, gigit squishy-nya itu pakai ini nih. Kalian nggak ngerti ya? Nih maksud aku tuh kalau misalnya di sini aku sebutin ya squishy-nya itu panda, koala, penguin, bear, rabbit, kura-kura, unicorn, cat. Nah, misalnya aku nggak ada rabbit, nih, udah aku kumpulin di sini. Misalnya aku nggak ada rabbit, aku harus gigit squishy dan antara mereka semua di sini. Nggak boleh ambil dari box lain, Oke? Ngerti gak? Ngerti lah ya. Oke, next untuk tag yang kedua itu adalah koala. Untuk koala aku ada. Sorry ada kaki aku. Pegel kaki aku guys. Ini letoy dia. Begitu slow. Ketiga itu adalah penguin. Untuk penguin aku ada ini. Ini tuh mengkerut gitu, kayak kelihatan ada tisu-tisunya gitu nih. Kalau kalian gak suka squishy yang mengkerut, ya gak apa-apa. Buat kalian yang suka packagingnya, mau jatuh. Ini license bukannya? Aku nggak tahu ini license atau bukan. Aku nggak tahu ini license atau bukan. Gila panas banget ini matahari ya. Ya tapi alhamdulillah. Kalau yang koala tadi license karena IK ini itu nama license-nya by IK ini. Kalau ini enggak, belum kali nih. Kayaknya. Next untuk squishy yang keempat itu adalah bear. Untuk bear aku pilih nih. Aku ada. Tadi udah azan ya. Kalau udah azan aku mau cepet-cepet buat video soalnya aku mau sholat, karena kalau lagi bulan puasa itu nggak boleh sholat karena nanti dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tag yang ke 5 itu adalah rabbit. Untuk rabbit aku ada ini. Tadi tuh aku cuma itu contoh ya. Rabbit sebenarnya aku ada.
Next, untuk squishin yang ke 6 itu adalah kura-kura. Untuk kura-kura mana tadi? Super soft. Soft ya. Yang paling enak tuh aku pencet, aku squish itu palanya karena sudah di crack. Nih, aku enaknya palanya. Super soft. Daripada badannya ini super soft banget ini. Aku suka sama matanya. Palanya mungkin. Mission yang ke berapa ya? 8 apa 7? Sorry. Tag yang ke-7 itu adalah, by the way ini squishy-nya sampai 8 ya. Tag yang ke-8 itu adalah unicorn. Untuk unicorn sorry. Tada! Super soft loh. Aku ambil dari ini ya, unicorn. Aku squish dia sampai tangan aku getar gitu. Saking jumbonya. Slow tau guys. Next tag yang ke-8 atau ijaz yang terakhir itu adalah cat. Untuk cat aku punya 2. Ada animal donut, mini animal donut cat, mini animal donut cat. Ini common, belum apapun ini maru atau apa, aku nggak tahu. Tapi sini nggak ada apa-apa, nggak ada, misalnya ada tulisannya apa common. Tapi soalnya udah rare banget dan nggak ada orang yang beli, nggak ada orang yang jual. Rare. Kan mini, kan adanya jumbo. Bolongan tangan aku. Kebuka. Packagingnya soft, packagingnya lucu banget tuh. Cute. Dan ini juga mengkerut sama kayak yang ini. Tapi ini ada licensing by Sunny Squishy. Rambut aku gini terus ya, kayak gini terus nih. Rambut aku gini terus nanti kayak gini kayak setan. Astagfirullah. Kalau kalian nggak percaya, ini by Sunny Squishy.
Mau di mana sih? Pokoknya ada di sini nih. Segini dulu video aku, harap di like kalau kalian suka, dan jangan lupa di subscribe, itu yang paling penting. Dan by the way, kalian harus sudah subscribe di channel aku ya, karena subscribe itu gratis loh, nggak ada bayar sama sekali. So nanti pertanyaannya aku akan taruh di description box below, jangan lupa dicek ya. Suaraku serak guys. So bye bye. Jangan lupa di next video. Bye bye. By the way, makasih banget udah subscribe aku sampai berapa ya? Mungkin berapa subscribers aku lupa. Dah. Sampai 167 subscriber karena Twitter. Oh my god, 167 mana nih.